Cristo santo Mi ha fatto malissimo, Pierce aiutami Pierce Grazie Ci voleva, grazie Pierce Fammi andare via Ok, ci sono Bella Sta a posto, no? Adesso che sono qui dentro Sto benissimo Ok, Pierce sta facendo Tutto alla grande, bene Mi fa piacere Ti ho insegnato bene Pierce, bravo Continua così Cosa devo fare? Vediamo, fammi Fammi combinarle cose, grazie Poi farmele mettere nel portacompresse, grazie Poi farmele mangiare, due, grazie Ok, facciamo che Cosa è sto coso? Non lo so Bravo Pierce Oh merda, cosa cazzo mi ha colpito? Che cosa stracazzo mi ha colpito? Au Ma vaffanculo Ma dai, non è vero Au, Pierce aiutami Pierce Qui verso di me Qui Verso di me Grazie Non muore nessuno Però io stavo per morire Pierce Te lo voglio fare presente Grazie però per aver salvato il tuo capitano Sempre Fidelis Oh mio dio What? Che diavolo? Andiamo Ok andiamo Non me lo faccio ripetere Proprio no Via Ok Abbiamo distrutto Ma vabbè Fa niente Una civiltà Pensiamoci anche un po' in fretta Dada Perché Vorrei Vorrei che finisse questo capitolo Vi prego Perché Sono piuttosto in ansia Oh merda Oh merda Cacca di una puttana CQC raga CQC CQC a bestia Aiutami Pierce Grazie Dove sei? Questo è il CQC Da solid snake proprio Ok Tutti morti penso No? No forse ne sta salendo un altro Che però se ne occuperà Pierce No non se ne occuperà Pierce Am Morto? Sì Beh Siamo Siamo fantastici Pierce Andiamo Pensi che sia qui che hanno sviluppato il virus C Oh Madonna quella scollatura Che gran faica Ah e qua è quando Incontro Leon Se non sbaglio Non puoi scappare per sempre Oppure no No A me sembrava di sì Ma No Niente Niente munizioni Niente Ok Andiamo avanti Uh ehi Chi c'è lì? Ah ma quelli sono Leon e Coe Sì Penso di sì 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 Sono Leon e Elena Elena Tantissimo Oh merda Ma che cazzo dovevo fare Scusate per schivarlo Ok Uno Oh Pierce aiutami Ok Elena e Leon sono andati Aiutami Pierce Grazie Oh fica Ok Non sto Sì non sto morendo Non preoccupatevi per me Smettila di lamentarti Chris Madonna Eh prendo solo un laser in faccia Boom Di qua e di là Ci sono ancora i robot assassini qua Tieni gli occhi aperti Non sappiamo cosa aspettarci da quella Spero di no Spero davvero di no Oh li vedo Ciao Leon Siamo chiusi dentro Mr. Kennedy Mr. Kennedy Ed ora Ok Dai allora Esplodete un po' in fretta Aiuto No Sì ce l'ho fatta Grande Ok Ce la fai Pierce Bella Ce l'hai fatta Pierce Pierce ce la stai facendo vero Oh merda Ce l'hai fatta Pierce Grazie Madonna che fica Scegliamo Ada Qualcuno non vuole che catturiamo Ada Uh ehi Forse non lavora da sola Ehi E queste cose Guardate cosa mi stavo perdendo Ok Ok Andiamo Salto già di qua Davvero Ok Andiamo Vieni Ada Vieni che ti prendo Sì sono molto cattivo Ada Dovresti punirmi Vieni Vieni a punirmi Oh Ada così non Così non è divertente Ada Devi punirmi Che palle che sei Ada Che palle Prendila Prendila Pierce Sempre difficile Ada Pierce vieni Fai con comodo Pierce Non scattare Non fare un cazzo Dai Ok Presa Che belli stivaletti Ada Mll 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 Presa Ma adesso scapperai Perché siamo stronzi Ecco Ecco Cazzo di Leon Fare lo stronzo Leon Abbassa la pistola Chris Leon Che cosa ci fai qui? Arriva anche Elena Sette anni dopo Giù le armi Chris È una testimone chiave Ci serve Una testimone È la responsabile di tutto No Non è stata lei È stato Simmons Il consigliere della sicurezza Ho perso tutti gli uomini Per colpa E io più di 70.000 innocenti Tra cui il presidente Per colpa di Simmons E se la ride Beh io le sparo Beh io comunque le sparo Ciao Capitano Eh se siete idioti Ciao E se ne va anche Stylando così A bestia Styling Mi rendo conto Leon Potevo saltarlo questo filmato In effetti L'abbiamo già visto Però Non volevo Rompere la La storia Sì Sì Ucciderla Lo farò Grazie Leon Sta scappando Verso il porto Sali Oh sì In seguimento Sì Bene Andiamo Cicci Sentite questa bella musichetta Carica di tensione Pierce Pierce Niva Ha detto In allerta Andiamo Sfaro Tranquilli Sappiamo cosa fare Che ho abbastanza Di questi giochini Ma questi li devo uccidere? Oh sì Sì che li devo uccidere Ok Ok Ma non lo sto colpendo Ok Porca vacca Porca vacca Non riesco a colpirlo C'è il mirino Troppo puttane Ok Ce l'ho fatta Eh ciao Cazzo c'è il turbo Poco zio Ada ti ho presa Ti ho preso Quel bel culetto Ada Madonna Madonna se te lo stupro Quel bel culetto Ada vieni qua Fai il turbo Fai il turbo Nivea Sì ma non adesso Dovevi farlo prima Preso E uno E due E tre anche Si sono Uccisi in un tamponamento A catena Bene Me lo fate ammazzare questo Grazie Preso Madonna Oh mio dio Che cazzo di Che cazzo di manovra Fai Nivea Marco zio Impara a guidare Madonna mi sta venendo Il mal di mare Anche se non siamo Sul mare E' un'esperienza Mistica Ragazzi Questa cosa Eh resistete Eh spero Non credo proprio Però muoviamoci E' a 200 metri Raga 200 metri Marco zio Presi Non ce la farò mai Oh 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 cazzo Oh wow Ok Ciao ciccia Capitano Treno in arrivo Come treno Oh cazzo Oh cazzo È quello che È quello che dove c'era Su Leon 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 Cazzo Oh cazzo Oh cazzo Ah dio Non la prenderemo mai È troppo brava a guidare Noi facciamo schifo Cioè tu fai schifo Nivea Che cazzo Che cazzo succede Cosa fai Guida bene Cosa Che diavolo fai Dove diavolo sta guidando Questo idiota Ma devo Ma devo indirizzarlo io No Non penso almeno No no Ok sta guidando lui Ma sta Non capivo Che diavolo Stesse facendo Scusate Ho avuto un attimo Di Oh merda Presi Dove diavolo scappa Questo stronzo Noi passiamo In mezzo Alle cose Ci compenetriamo In mezzo Bene Bene Se n'è andata Dai che guido io Adesso Che tu fai schifo Beh abbiamo distrutto La camionetta Adesso Ok Ok Oh merda Mi sto guidando io Ma non so come Oh merda Non ho visto che c'era un treno gigante Davanti a me Posso prenderla? Oh cazzo Pierce Distruggili L'ho presa L'ho superata Non è vero Dai Pierce Salta nella sua macchina Fai qualcosa Cazzo Pierce Vuoi distruggere le macchine? Io non ci mettevo così tanto a distruggerle prima Cazzarola Ma stiamo esplodendo malissimo tra l'altro Raga Cos'è questa curva infinita? Dove stiamo salendo? Sulla torre di Dio Dove stiamo andando? Oh cazzo No raga Moriremo Orco zio Au Non riesco a schivarli Cioè non posso schivarli Penso Una porta aerei? Porca troia Non è tutta la parte sbagliata Dov'è Ada? È di là Spara le Pierce Niente Mi semina Con quella macchina Mi seminerà sempre Nel sempre Guardala Spara le Cosa c'è la macchina di James Bond Corazzata in Vibranio Minchia Yes Si abbiamo presa Stronza Circa Tu hai preso noi? Tu hai preso noi E se se ne va Tranquilla Camminando Con il suo Taccasso da porca Bene Bene È stato un piacere Questo capitolo E ho ottenuto Una piastrina di riconoscimento Quindi sono molto Molto contento E ci vediamo Al prossimo episodio Cavalloni Ciao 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 Ciao